sahabat channel kenalan kita. Sebelum kita lanjut, jangan lupa like, komen, subscribe, dan aktifkan tombol navigasinya. Terima kasih. Nagita Slavina pusing. Raffi Ahmad hingga Ryanza balapan ngorok, bagaimana cara agar berhenti? Nagita Slavina membagikan momen suaminya Raffi Ahmad serta kedua anaknya, Rafathar Malik Ahmad dan Ryanza Malik Ahmad alias Cipung kompak mendengkur atau ngorok saat tidur. Momen ini dibagikan perempuan yang akrab disapa Gigi itu melalui Instagram Story, dilihat suara.com, Selasa, tanggal 14 Maret tahun 2023. Terlihat saat Nagita hendak tidur, ia malah dibuat tidak fokus dengan cara anak dan suaminya tidur. Balapan bertiga dimulai. Ngorok 1, Ryanza, ngorok 2, Rafathar, dan ngorok 3, Raffi, ujar Nagita, sambil mengarahkan kamera ponsel ke arah wajah suami dan kedua anaknya yang tertidur lelap. Seperti diketahui, meski Rafathar sudah memasuki duduk di bangku SMP, ia masih kerap tidur bersama dengan kedua orang tuanya dalam satu kamar. Kebiasaan ini tampaknya diturunkan kepada adiknya, Ryanza yang juga tidur sekamar dengan Nagita dan Raffi. Alhasil keempatnya tidur bersama di satu kamar, bahkan dalam satu tempat tidur sekaligus setiap malam. Adapun mengutip Healthline, Kamis tanggal 8 Desember tahun 2022, jaringan di tenggorokan yang rileks menyebabkan seseorang mengorok, tapi sayangnya setiap jaringan itu bergetar bisa menghasilkan suara keras dan kencang. Hal yang perlu diwaspadai, mendengkur juga jadi tanda apnea tidur obstruktif, yaitu pernapasan terganggu saat tidur dan bisa meningkatkan risiko sakit jantung. Tidak hanya itu, ngorok juga bisa mengganggu kualitas tidur pasangan, hasilnya bisa memicu pertengkaran keluarga. Berikut ini cara berhenti ngorok yang bisa dilakukan, seperti mengutip Webmed sebagai berikut. 1. Posisi tidur miring. Berbaring telentang bisa membuat lidah jatuh ke arah tenggorokan, dan menyebabkan suara bergetar saat tidur. Tidur miring bisa mencegah hal ini. Jika takut tidak sadar kembali tidur telentang, maka bisa merekatkan bola tenis di belakang baju tidur atau di belakang leher. 2. Menurunkan berat badan. Jika tidak mendengkur sebelum berat badan naik, maka solusinya menurunkan berat badan bisa sangat membantu. Ini karena penumpukan lemak di leher bisa menekan kerongkongan yang menciptakan dengkuran. 3. Jalani pembedahan. Jika merasa sudah lakukan secara cara tapi tidak ada yang berhasil, maka operasi untuk mendengkur bisa dilakukan seperti prosedur polar, yaitu operasi kecil untuk kasus sleep apnea yang tidak terlalu parah. Bisa juga prosedur dengan obat bius lokal, untuk mengangkat jaringan lunak di bagian belakang dan atas tenggorokan. Bisa juga berupa pembedahan rahang atas dan rahang bawah untuk membuka jalan napas.